Ni thaizing kan ruah hnga dingmi Baibal cacang kaa thimmi ka hun rel ta lai. Pakhatnak ah Maika dal ruk caang ruk in caang riat tiang. Maika dal ruk caang ruk in caang riat tiang ka hun rel lai. Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Cungsang ah a ummi Pathian hmaiah zeitindah ka kun lai? Khangh thawinak le kum khat a timi cawfa he maw amah cu ka fuh lai? Bawipa cu tuukawng a thongthong le chiti a tiva in a luangmi kha pe ning law cucu maw a duhmi cu a si hnga? Ka tuah sualmi tlanhnak caah ka fapa upa bik cu maw ka pekchanh lai? Ka sualnak caah khan ka fale cu maw amah cu ka pekchanh hna lai? Nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh cang ko ṭung hna. Aan halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si cu. Johan kuat khat dal hnih caang 20 le caang kua. Johan kuat khat dal hnih caang 20 le caang kua khon rel ṭhan lai. Khrih cu a ding ti kha nan hngalh. Cucaah a hmaanmi thil a tuahmi paoh cu Pathian fa an si ti kha nan hngalh awk a si. Kan relmi Cathiang thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Kumthar lunglawmhnak le thluachuahnak a thar in Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. I ni thaizing hi bantukin nan hmaika dir in thawngṭha chim khawhnak caan ṭha ka hmuh caah Pathian cungah kaa lawm. Caan a ka thiahtu ka rianṭuan hawi ka rianṭuan hawi cung zongah kaa lawm ti kha Mr. Bik ah vun chim tak ka duhmi si. I ni thaizing nihin zeitindik caan nan hman cio i i ni thaizing kha chaklei kan pi nih rawl ei a kan kawh ve i atu fa pawl hmunkhat ah rawl kan bai hrawm ṭi hna i mai kan upa nih a timi hna cu a fale pawl kha zan zeimang dah nan manh tiah va hal hna i i mang zan nih mang manh mi te pawl le ni thaizing ah hodah nan inn ah ra lut a min ṭha maw ṭha lo ti te hna pawl kha kha bantuk pawl kha a hal pah hna i khakha lai lei kan thinlung te a rak um ngaimi si i kumthar lai zan kumthar le kumhlun karlak zan ah zeidah mang ka manh hi ka mang te hi biapi tuk ti phun khin kan um deuh cio hna. Cun ni thaizing kan inn ah hodah a ra lut master bik i kha a ra lutmi kha a min ah chia tum na si sual ci chiat ahcun tukum cu kan lo cang ti hrawng kha. Cun paam har hei ti hrawng hrang na kan inn ah rak luh sual ci ciat ah khan cun e tukum cu kan lo hei ti hrawng phun khan a ummi khi kan si pah hna i Mirang nih cun mi hi hi superstitious an ti i Kawl cu a yu te hmuh kan ti hnga maw, kha bantuk phun in a rak rami a si tikah hin hi bantuk ruahnak hi khuachia biaknak deuh in a rami si rua te hin ka hmuh ve ning si. I kanmah Laimi zong hi khuachia biaknak in Khrihfa biaknak i kan hun i thlen tikah khuachia biaknak i kan nunphung tete pawl kha kan philh lo i kha tete kha nihin ni tiang hi kan i nunpi peng rih. I kha bantuk te kan i nunpi chung cu Pathian zong nih kan nunnak in rian hi a ṭuan kho tuk rih lo i khuachia nih khan kan nunnak in rian hi tam tuk hi a ṭuan. Cu bantuk Kawlram i kan biaknak, Kawlram mi tam deuh nih kan biakmi hi Buddha bata si kaw. Hi Buddha bata zong hi ṭha te kan zoh si ahcun khuachia biaknak hi an cawh chih cu. Khuachia biaknak he cawh rup i rak biakmi Buddha bata si tikah hin atu ah tahchunhnak ah inn chung i natsin ti te hna an tuahmi te hna khi Buddha bata timi he aa pehtlai bak lomi khi si. Khi te hna khi a ngai te kan ti si ahcun khuachia biaknak i a rami khuachia ca i biakṭheng an hei sermi khi a si i khi te hna pawl cun khi yatra chia ti bantuk te hna an timi te hna khi bantuk an tuahmi pawl te hna khi tahchunhnak ah hika bawlung kawrawng pi an rak cawh lio zong ah tlangval pa te a tlamtling sai lomi hna kha an rak thah kha mu. I kha bantuk te hna pawl kha zeidah si kan ti si ahcun khuachia pekchanhnak ah rak hmanmi phun in an tuah lengmang mi kha si. Kha bantuk kha Buddha bata timi zumhnak taktak hin a ummi a si lo. I khuachia biaknak timi te kha a rak i cawh ve ruangah khate thil kha nihin ni tiang ahcun Kawlram chung ah hin a lar tuk i cacun vei ah dor tuahmi hna pawl zong nih zeu ka poh rih lo ee ti te hna pawl khi khi te hna khi a ngaingai te kan ti si ahcun zeihmanh aa pehtlai lomi khi a si ko i khi te hna pawl khi khuachia biaknak he aa pehtlaimi thil phun ah khin an cangmi a si i Kawl holh cun a yu te wada pawl khi an si i cacun Kumthar lai zan ah ka mang ṭha ṭha lo ee ti te hna pawl. Cun kan inn ah min a ṭha lomi a ra lut i hei ti te hna pawl min ṭha in rak luh si ahcun kan va i lawm tuk i khi te hna pawl khi a ngaite kan ti si ahcun khi fak tuk in hi khuachia biaknak ah hram kan va bunhmi khi si. Cun Lai lei kan nunnak hin zeidah si rih hoi ti si ahcun i ṭhitum tikah zun thla i i ṭhitum kha kan hrial hoi. I Mirang i June an timi kha zun ngaihnak si ee tiah hin kan ruah i mah cun zun thla khan cun vei thih ṭian in kan ṭian sual lai kan i ṭhen sual lai i zun kan ngai sual lai te khan zun thla i ṭhitum kha kan hrial. Asinain Mirang pawl khi le June thla ko ah hin ṭhitum caan si ve hoi. Ani an ṭhitum thla khi June thla deuh hin rak si ve cu. Nan kan i Laimi nih le kan kan hrial hoi i meithla i ṭhitum kha kan i mei ti lawng phun khin meithla i ṭhitum rumro kha kan rak duh ve ti bantuk pawl kha kha pawl kha Khrihfa biaknak he aa pehtlai tuk lem lomi pawl kha bantuk thil pawl kha hlo hna seh ti zong hi Pathian nih a kan duh i i hlan lio ah hnam te hna zong hi a um tiah ti si i kan Bible ca zong khan um ve taktak. Cucu khuachia rianṭuannak si, Satan rianṭuannak si ve i kha bantuk pawl te hna zong kha kan zumhnak a rak ṭhawn hlan ahcun hnam te hna zong a rak tam taktak cu. Halkha zong ah hin. Asan kan zumhnak a hung ṭhawng deuh i kan hmuh theihmi hna a hung tam deuh tikah cun hnam rianṭuannak zong a tlau thluahmah cang ko tu nan cu. Ima khan si ma cun chim duhmi cu Khrihfami kan zumhnak nih hin kha bantuk Kawl holh i a yu te hmuh kan timi hna pawl kha kha bantuk vialte kha cu pakhat hnu pakhat hin a tei hna i Nihin ni ah kumthar ni zingka ah min ṭha min ṭhalo e a rak kan leng a ti te hna le kan mang ṭha chia ti te hna pawl kha kha vialte kha cu Pathian nih a tei cia cangmi a si. Cun Thiang Thlarau cu a kan umpitu a si tikah minung mit i kan hmuh khawh lomi Thiang Thlarau tu kha khaw kan inn chungah hawi hlan minung nih an kan len hlan ti khan a rak kan len diam cang cu. Cacun min ṭha Jesuh nih a rak kan len cia cang ti kha kan in kan theih i cuti cun Pathian bochan bu tein kar kan hlan ding kha a biapi ko ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. I a pahnihnak ah kum thong hnih le kum li thong hnih le kum 24 kan nunnak chungah hin ho cio paoh harnak hi kan tong cio ko hna lai. Sihmanhsehlaw kha harnak, ngaihchiatnak kan tonmi chung khan Pathian nih teinak a hun kan pek ṭhan i ni ni ah kannih a nung rihmi hna cu Pathian nih him tein kum a hun kan chuahter i thong hnih le kum 25 hun kan phanhter. Hihi Pathian sinah lawmh lo awk a ṭha lomi kan i lawmh hrimhrim awk ding kha a rak si ko. Minung kan nunnak ah hin hneksaknak timi te hna, harnak timi hna pawl hi kan ṭhannak hnga ding caah Pathian nih thluachuah a rak pek vemi hna khi tampi a rak um ve. Kha pawl kha hmuh thiam, cohlan thiam i kanmah ṭhannak ding caah le kan zumhnak ṭhannak hnga ding ca te hna tu ah khin kan rak hman chinchin ding a rak herh zia kha kan Baibal ca chung zong a kan cawnpiak i Pathian zong nih a kan duhpiak vemi a si. Cacun thong hnih le kum 24 Pathian nih a kan zohkhenhnak cung hin i lawm hna usih. Harnak kan tonmi par zongah teinak a kan pekmi cung zong hin Pathian sinah hin i lawm hna usih law thong hnih le kum 25 zong hi teitu kan si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Thong hnih le kum 25 hin harnak na, to, na tong hrimhrim lai lo ti hi hohmanh chim khawh kan si lo. Kan tong cio te ko hna lai. A tlawm le tam kan tong cio te hna lai. Ngaihchiatnak zong kan tong ko hna lai. Sihmanhsehlaw cu chung cun Pathian nih teinak tu kha a kan pek lai i lam a kan hruai lai i thong hnih le kum 26 zong. tluang tein a kan phanhter ṭhan ko lai. I cucu Khrihfami hna kan zumhnak a si i cutite tu cun teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah ti tu hin thla cam ko hna si law kan zumhnak hi ṭhawng ko seh ti zong kha vun chim ta ka duhmi a si. I tu zingka caan i Bible ca ka relmi kan ruah hnga ding tiah tlang kaa tarmi cu a dingfelmi Pathian i a fale kan si. A dingfelmi Pathian fale si hna u sih ti te hi sawm kan duh hna. I kumthar kan hung phanh tikah hin zeite khi dah thlennak te khi ngei ve u sih ti khi kan ruah cio mi si nan ruah cio ve mi zong a si. Cacun kumthar kan hung si ahcun ṭhatnak lei khel in thlennak te ngei u sih law ṭhangcho deuh ve u sih ti kha kan duh cio mi a si bantukin i Pathian a dinfelnak te hi thonghnih le kum 25 chungah aa nunpi khomi kan si khawh nakhnga ding caah hin sawm kan duh hna i cute kong cu Bible ca zong ka rak rel cangmi kha a si. Micah thawngṭha dal ruk caang ruk le caang ruk in caang riat tiang ah ka rak relmi kha kan hngalh cia cangmi kan theih cia cangmi a si i caang riatnak ah khan kan hmuhmi cu Pathian nih a kan halmi tiah a ti. Pathian nih a kan halmi hna pawl cu hi pawl hi an si a ti i pathum a langhter. Pakhatnak ah cun ding tein thil nan ti lai, dingfel tein rian nan ṭuan lai, nan um ṭhu lai ti kha si. Cun a pahnihnak cu zaangfahnak nan ngei lai. I Pathian nih a huat ngaingaimi hi keimah nih ka hmuh khawh tawk tampi ummi chungah ka hun lak duhmi pahnih um i cucu pakhatnak ah cun amah hlei in Pathian dang va biak kha Pathian nih a huat taktakmi si. Cun Israel miphun pawl nih siasal te hna an rak i ser zong ah khan a thinhung tuk i dan a rak tat hna i a thah zong a rak thah pah hna. Cun miphun dang sal te hna khan a va tanter hna. Cun ral an doh tik zong ah khan ral te hna zong a sunghter hna. Cucu zei ruang a si kan ti si ahcun amah Pathian biak ding a si komi kha amah Pathian tu biak loin Pathian dang tu kha an va biak, siasal te hna tu kha an va biak. Pathian kha pakhatnak ah chiah ding a si komi kha Pathian kha pakhatnak ah chiah loin thil dangdang tu kha vawleicung thilri tu kha pakhatnak i an chiah ruangah Pathian a ngaih a chia i cu ruang cun dan a rak tatmi hna zong kha kan Baibal ca chung hin kan hmuh i i cun a pahnihnak cu zei a si kan ti si ahcun nuhmei ngakṭah Cun khual i a rak rami hna pawl, khual pawl, dawt a herhmi hna pawl minung dawt lo i va nam ne i va thlanglamh i an bia zei rel piak lo te hna pawl kha keimah nan ka serhsat si tiah Pathian nih hin a ti i cacun Pathian hi santlai lo tete tiah kan timi hna lei ah a dir pengmi a si tikah kha bantuk minung mit i santlai lo kan timi hna nuhmei ngakṭah miharsa Cun khual mipem ti bantuk pawl te hna kha kha bantuk vanek hman caan ah khan Pathian hi a thinhung ve i kha bantuk minek a hmangmi hna cungah khan dantatnak zong kha a tlunter ṭheo tawn ti hi kan Baibal ca chungah khan kan hmuhmi a si. Cacun a pahnihnak cu zaangfahnak ngei u. Kha bantuk zaangfah awk a simi hna minung pawl kha va zaangfah hna u, va daw hna u ti kha a kan fialmi a si. A pathumnak cu Pathian hmaiah i toidor u ti kha si. I kan Baibal ca chung hin Moses hi hruaitu ṭha taktak a si natein vawleicung minung vialte lakah Moses tluk i a lungnemmi hi an um lo ee a ti. Sihmanhsehlaw Moses a lung a nemmi pa cu khuazeika khin dah a lung a nem kan ti si ahcun minung sinah si lo amah Pathian sin tu ah khan a lung a nem i Pathian sinah khan toidor tein nunnak a hmang ti kha kan hmuhmi a si. Cacun kan nunnak ah hin Pathian sinah aa toidormi kan si hau. Minung hmai ah hin toidormi te i lawhter ṭung i Pathian rak ṭih hleng ṭung lo, Pathian sinah i toidor hleng ṭung lo kha bantuk kha Pathian doh a rak si ve i kha khan Pathian hmai hin i toidor u law tiah Micah chungah Pathian nih a kan chimhmi, a kan cawnpiakmi kan hmuh khawhmi a si. I tuzingka caan ahcun a hlei tein pakhat a pakhatnak hi chim ka duhmi a si. Ding tein nung u sih, dingfel tein nung u sih, dingfel tein thil ti u sih ti kha sawm kan duhmi hna a si. I Khrihfa mi hna kan nunnak ah hin dawtnak kan timi hi a biapi tak ko. A biapi takmi a si. Sihmanhsehlaw Laimi Khrihfa pawl nih Dawtnak kan ngeihnak hi a luan tuk cang rua hin kei cu ka ruah ṭheo tawn. A ler tuk cang. Cacun dawtnak kan ngeihnak hi a fian zong hi dawtnak timi kong zong hi kan i fiang sasai ti rua lo dar maw ti hi khua i ka ruat ṭheo tawn i mah cun dawtnak kan ngeihnak hi a hlei a hluak tuk deuh in kan hman cang rua i dawtnak nak hin dinfelnak ningcang te nunnak te hna hi biapi deuh ah kan chiah caan a za cang lo maw ti hi tu zingka caan ah chim ka duhmi cu si. Ziahtiah Pathian cu dawtnak a si. A hmaan. Pathian cu dawtnak a si bantukin a thianghlimmi Pathian zong a si ve. A dingfelmi Pathian zong a si ve. Cacun dawtnak lawng kha biapi ah kan chiah i curum ro cu ningcang lo kan hman si ahcun Pathian a dinfelnak a thianhlimnak te hna kha zei kan rel lo si si ahcun Pathian kan biak dan hi khatlei a ke a beimi bantuk khin kan kal lai i kan zumhning hi ningcang te le zoh dawh tein a kal kho ding hi a si lo. Cacun Pathian nih dawtnak Pathian a si ve bantuk in a dingfelmi Pathian, a thianghlim vemi, sual kop lo Pathian a si ve nak zong kha hngal hna selaw cutilei khel cun kar hlang pah tuah hna usih ti zong hi sawm kan duhmi hna a si i cacun tuan deuh kan chim cang bantuk khan dawtnak kan tinak chungah hin dawtnak timi chungah hin zeidah aa tel chih kan ti si ahcun chimhhrinnak zong aa tel i cun dantatnak zong hi a rak i tel chih ve. Pathian nih hin Israel miphun pawl hi a dawt tuk hna i a thimmi hna miphun zong an si. A dawt tuk hna ruangah khan lam an pial fatin te amah biak ko ding kha biak loin siasal le vawlei thil an biak deuh fatin te kha Pathian nih hin a chimhhrin ṭheo tawn hna i dan zong a tat ṭheo tawn hna ti kha kan hmuh. Cacun a chimhhrinnak hna cu ral an doh tik zongah a sunghter hna. Cun a sunghter hna lawng si loin sal ah an tlaih hna i Babylon sal te hna zongah a va canter hna ti kha kan hmuh i mah cun Pathian nih Israel mi hna a dawtnak hna kan zoh tikah hin a dawtnak hna chungah hin chimhhrinnak le dantatnak zong hi aa tel i kha a chimhhrinnak hna le dan a tatnak hna a ruang cu amah sinah kir ṭhan hna seh, ningcang tein nunnak hmang ṭhan hna seh ti ruah ah khan khat khan a chimhhrin hna le dan zong a tat ṭheo tawnnak hna kha a si ti kha kan hmuhmi a si. Cacun kan i daw ti i i chimhhrin ngam lo, dan zong i tat ngam lo te hna pawl hi hihi Pathian sining deuh cu a si deuh rua lo dawh maw ti hna hi ka ruat i cacun Johan kuat khat dal li caang 18nak ah kan hmuhmi cu zeidah si kan ti si ahcun dawtnak chungah cun ṭihnak a um lo ti hin kan hmuh i i dawtnak kan ngeih si ahcun ṭihnak timi zong kan ngeih awk a si lo. I caan tampi ahcun i chimhhrin le dan i tat te hna hi kan ṭih ṭheo tawn. Hi bantuk hi kan ṭihmi hi a ngai te kan cun dawtnak taktak kan rak ngeih lo ruang kan si. Dawtnak tlamtling kan ngeih lo ruang kan si. Cacun kan fale kan dawtmi hna cu kan chimhhrin hna, herh sile dan zong kan tat hna i khathan kan dawtnak thei hngal ṭhan hna seh law ningcang tein nung hna seh ti kha khakha kan duh ruangah khatakhan kan chimhhrin hna i herh sile dan zong kan tat ṭheo tawn hna. I Korea Khrihfa pawl hi kei hmuh khawh ve hna tawk ah kei chim ṭhan ko lai i Khrihfa hi an si i an si taktak tiin ka ti ṭheo tawnmi hna an si. Khrihfa an si cang hnu cu annih ahcun Khrihfa si cang hnu ahcun cheuhra cheukhat kan pek hrimhrim awk si ti kha an i nunpi bak. Cun Khrihfabu nih a hrihmi cawlcanghnak tete zong i tel ding, zingka thlacamnak zong i tel ding, pumh zong i pumh lengmang ding ti te hna kha an i nunpi bakmi si an ti cu. Cuti si lo i Khrihfa ka si ko tiah ti ko ṭung i cheuhra cheukhat zong pek lo, biakinn zong phanh lo, Khrihfabu nih a hrihmi cawlcanghnak zong i tel lo cun anmah te bak hin kei cu Khrihfa ka si ti lo an i ti ko. I kannih lei sining he na cun aa dang pah rua tiah ka ruat i khah Khrihfa na si ti lo hi i ti si law vei tazacuai hmanh kan ngamh men hnga hin ka ruat i annih cu si lo, Anmah te khan Khrihfa sining ka tlinh ti lo caah kei cu Khrihfa ka si ti lo tein an i ti i Cuahcun an Khrihfa si dan hi Khrihfa an si an si taktak ko tihin ka ti ṭheo tawnmi hna hi an si. Cun tahchunhnak ah an Khrihfa upa pakhat nih khan biakinn compound chung i kuak in a zuk sual si ahcun an pastor pa nih a hmuh si ahcun Khrihfa upa zong khan a phuah ko. A herh si le nang cu Khrihfa na si ti lo a ti i Khrihfa sinak zong khan an member zong khan a phuah ko hna. Cutiang cun annih cu an strict ngaingai i cacun chim duhmi cu Khrihfa an si dan hi ṭha tein an i chim hring i Pathian duhning hi an nunnak ah an langhter i Baibal bia hi an nunnak hin langhter khawh hi hihi annih cun an i zuam ti kha ka hmuhmi hna an si. I cacun kannih zong hi Pathian biazulhnak lei khel ah hin thazaang kan ngeih deuh hi a herh ko ruat rua maw ti hi ka ruat. I nikum ah khan Bethel Khrihfabu nih cawnpiak hruaitu pawl cawnnak an tuahmi ah cawnpiak an ka sawm i mah ka chimmi cu kan ram hi a ṭhat te ahcun ralkap ah nan lut dih hrimhrim lai timi i kawlholh cun simhmuh maṭhan manei ah timi hi kan tuah bak a hau te hin ka ti hna. I a ruang cu zeicar a si kan ti si ahcun ralkap an va luh khi ram ṭhangcho pawl ralkap an va luh tikah khin ningcang tein zingka zong an tho cun tuah awk a simi kha ṭha tein an tuah exercise an tuah cun zulh awk phung kha an zul an zulh lo si ahcun dan an tat hna i dan an tatmi hna zong kha dan dan in ka tat awk si ko tiah khan lunglawm tein an cohlan khawh. I cu tikah kha kum hnih thum ralkap an luh hnu khan an hung chuah i a dang i rian an ṭuan tik zong khan an taksa a ṭhawn cang tikah khan an thluak zong a ṭhawng. Cun zulh awk phung zong kha ṭha te khan an zul i cacun anmah pawcawmnak ca zongah rian ṭha tein an ṭuan khawh tikah cun anmah zong an ṭhangcho i an rampi zong kha a ṭhangcho thluahmah ti khi kan hmuh khawhmi kan si. I cun kha bantuk ralkap i a va lut tami hna nunnak ah cun i Kawl holh cun tia upre sumuyi timi hi a biapi tukmi si. Tia upre sumuyi timi hi an cu an i nunpi khawh tuk cang. An rampi phunghram ning ah an nung kho cang. Khakha an ṭhanchonak zong si. Cun an cungah phung an zulh lo sual i dan an i tat zongah an ka tat awk si ko tiah khan an i ti khawh dih cang. Hi cun rampi pakhat ṭhanchonak hnga ding ca zong ah hin ralkap i kum hnih maw kum thum maw kum 18 tlin hnu ahcun luh tengteng ding ti hna hi a rak biapi tukmi a si i hmailei cun kan ram ṭhat te tik cun tuah zong kan tuah a herh te ko hnga. I hi nih hin a langhtermi cu kha bantuk i rampi phung an zulh cang hnu ah khan cun Baibal bia zulh zong kha an i foih tuk cang. Fawi tein an zulh khawh i a sining te khan an i nunpi khawh cang ti kha kan i kanmah Lai lei Khrihfa kan sinak hi Chimbridge timi nih khan research an rak tuah i i cu an tuahmi ahcun Khrihfabu le biaknak bu pawl chungah hin dinfel lonak timi corruption timi hi a tam bik e an ti. Kha an rak chuahpi bal kha. Kei zong voikhat te cu ka thinnak hi hung pah. Na khan an hun zoh ṭhan tik ka hun zoh ve ṭhan ka hun ruah ve ṭhan tik hin ah hi an timi hi a si ko lai tiah khan ka ti ve i i a leng i NGO i rianṭuannak te zong hin tinṭan hna khi ka rak kai pah ve lengmang i khi a leng NGO pawl an rianṭuan ning te hna an thil tuah ning te hna an i ṭhithruai dan te hna ka va zoh tik ah khin biaknak nih hin kan rak tluk lomi hna a tam tuk cang. Dinfelnak timi khi tangka cazin kong zongah an dingfel bak an khi i ṭhithruainak zongah an dingfel ngai khi pawl khi kan hun tluk chin lengmang ti khi khi zei ruang na si hnga ti ka ruat i ningcang tein phungning tein i ṭhithruainak in dawtnak dawtnak tiah kan ti lengmang i kan va i mai milh lengmang mi nih hin a kan hrawhhral dih cang dara maw ti khi ka ruat ngai i cacun kan rampi sersiamnak ca zongah Ṭaya upre sumuyi timi phung nih ukmi timi a biapi tuk i Khrihfabu pakhat kan sinak zongah zumtu kan sinak zongah Pathian bia nih a ukmi minung si i Pathian bia kan nunnak ah i nunpi aa nunpimi si hi a biapit tuk caah hin Pathian a dinfelnak hi tam deuh in ruat hna usilaw Pathian a dinfelnak hi tam deuh zong in chim hna usih law Cuti cun Pathian a sinak kha kan nunnak in tlamtlinter hna usih. Dawtnak lawngte rumro kha ti loin Pathian i a dinfelnak, a thianhlimnak te hna zong kha i nunpi hna usih law cu nih cun biaknak i cuti te ningcang te kan kalnak nih cun kan rampi sersiamnak ca zong khin san a va tlaih lai i a ṭhathnem lai i nihin ni ah hmailei caan ah kan ram a ṭhat te tikah cun tia upre sumui timi hi democracy ram ah a biapi bik a si. I rammi pakhat sinak ah phung zulh hi a biapi bikmi a si. Cuti kan zulh khawh nakhnga ding caah cun Khrihfa kan sinak zongah Pathian a sining rak zulh i Pathian a dinfelnak, a ṭhatnak te hna, a thianhlimnak te hna rak zulh zong hi a biapi tukmi a si caah hin cuti i kan nun khawh nakhnga ding caah Tuzing kumthar zingka ah hin Pathian a dinfelnak kong hi tam deuh in ruat hna usih law, i nunpi hna usih law, hmailei kan ram a va ṭhat te tik zong ah khin rammi sinak ah rampi phung kan zulh khawh nakhnga ding ca zong khin thazaang a kan petu a si te lai i cacun nihin ni thawk in Thiang Thlarau hi a kan bawmchantu ah sawm hna usih. Thiang Thlarau nih a kan bawmh lai i Pathian a dinfelnak zong hi kan nunnak ah kan langhter khawh lai i kan i nunpi khawh lai i Pathian a sunpar lianhngannak hi dawtnak lawng in si loin a dinfelnak le a thianhlimnak zong in kan nunnak ah Pathian sunpar lianhngannak hi kan langhter ko lai ti kha tuzing tuchun kan i hrawm khawhmi thawngṭha seh law a thei ngaitu nan zate a thar in Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh.